Wari raya Maria Sibadia Sisokliamen iangkat ku surga. Refren Mazmur nomor 860 sada. Kerina doni eda ngatakan saku ketuhan. O putri-putri raja, bagikan siku katakan, lupakanlah bangsa dengan keluargandu. Kini cilendu erbanca, lekat pagi ukur raja manbandu. Ia tuandu, patuhlah manbana. Kerina doni eda ngatakan saku ketuhan. I tengah-tengah kalak sini kelengi lideba putri raja. Arah kemuhan kursi kini rajan, tedis kemberahan make perhiasan emas murni. Kerina doni eda ngatakan saku ketuhan. Andi koriah na ukurna, tupung ia bengket kubas istana raja. Kerina doni eda ngatakan saku ketuhan. Aleluya nomor 253. Aleluya, aleluya, iangkat Maria ku surga, kerina malaikat Maria ukur. Aleluya, aleluya. Bujur ras mejuah-juah man banta kerina.